Kotse. Ano yan? Yan. Hindi, wag. Ayun, ano yung kotse? Asan yung kotse? Kotse. Kotse ba yan? Kotse ni Lolo yan? Hindi naman. Kotse, lolo. Lolo, kotse, lolo. Hindi. Lolo, kotse. Yan! Ano yun? Patiwa. Ano daw? Patiwa. Dalawa na. Ano yun? Bilang ka nga. Count ka nga. 1, bilangan mo. 1, 2, Mm. 3, Mm. 4, Mm. 5, Mm. 6, Mm. 7, Bo! 7. Ano? Bilang ka muna, count ka. 7. Ben? 8. Yan. Bilang ka muna. 1. Yan. Count ka muna. 1. Bilangan mo yung kotse. Bilangan mo. 2, 2. 3. 3, Mm. 4, Bo! 5. 5, 6. 6, Mm. 7, 2, 8. 8, 9. 10, 10.